Tabi bala peninga semua. Begulai baru kitai ba program Ensera enggau Jerita Tuai. Jerita Tuai. Yah, tabi bala peninga sama begulai baru kitai ke lemai tu ba program Ensera enggau Jerita Tuai kitai tusun ke enam Ensera Ngayang Langit Kudi siri Danji Panggau Libau Vol dua tu. Em. Pupuk kitai menyadi kemari aku udah nganjung tusun kelima, lemai tu ku nganjung tusun ke enam laban aku aku nemu kita sigi rindu sereta nganti aku nganjung sambung iya. Tu datai baru sambung iya. Aram kitai berengkah anang muai awak kitai nih. Aa. Nyadi buju tusun kelima, kitai udah nemu penatai Emparan nyabur sebayan ngena chara iya pulai ngagai anak mit baru. Tu ke diterima Enjup enggau Unah dituchung Bukit Rawan. Kedanjung Keping Padi Bujang Belimbi Besi begulai enggau bini iya Kumang Lenggang Sebayan. Nya alai penatai seduai lalu madah ngagai Inah enggau Enjup. Uchu ke dikesayau ke seduai iya enda tau enda diibut, enda tau enda dijaga. Lalu ba ujung tusun lima nya mega peninga, aku bedanji enggau kita. Munyi tu jaku aku. Tentu kita ka ninga ba tusun enam lebuh maya nyabur sebayan ke mulai ke terimpu ari batang sinu ngenang. Iya ka bebayar ngena duku iya nyabur iya lalu bekeni ku chara iya nyentuk ke labuh ba tuchung Bukit Rawan. Haa. Enda tau enda ku menyadi ngingat ke semaya nya. Ngambi enda ke kitang. Nya alai, ka penda asai ke surut tang ukai reti surut. Laban semua ke nyadi ketegal tu. Beketu ku iya. Sepengudah iya nikau ke suba, tenya nya tadi nama nya Labu Genuk ke mesai tunjuk. Nyadi ba entang labu nya suba tali labu disangking ke iya ingat kita. Iya ke nyangking ke jaul indang anak pengayau bantin. Betikau ke ke langit. Dia nyabur sebayan iya lalu ngangkat ke diri empu ari menua sida di Batang Sinu Ngenang. Pejalai kaki iya singkang baka batas remang ba angin lalu enda negu tanah singkang kaki iya. Nya alai lebuh iya ke nyingkang, ai mata nyabur sebayan maya tu sigi lilih naya enda alah tekat. Nadai orang ulih nekat ai mata iya. Sigi mati maya. Sigi nadai jalai iya ulih mulai kediri empu. Nya alai aki iya dipanggau sebayan meda penusah keretapi emparan maya tu. Tang aki iya mega nadai tu mayuh daya. Laban pendiau aki iya agi baruh ari Raja Mandai orang ke endang ngembuan kira mah telah leka jaku lemambang ke munyi tu orang ke ngembuan surat ke ngumpul umat orang ke nemu maya penetak pengidup enggau pendiau mensia. Nadai lebih ari iya, iya ke nyaga semua utai di menua Mandai. Nya alai, tusah amat ati Kemping Padi Bujang Belimi Besi maya tu berati ke singkang pejalai uchu iya nyabur sebayan. Pia mega Kumang Lenggang Sebayan, iya mega tusah ati. Ari mua pelua seduai dipanggau sebayan duai berati ke singkang uchu ke dikesayau ke chukup tah mena nemu ka jebut ka madah. Duku nyabur ke dipegai iya mua ari kanan enda ditelan iya tang pegai rat singkang iya. Jauh tinjau iya dalam ati. Tang dedinga ake iya munyi tu jaku emparan nyabur sebayan lebuh maya ke nyingkang kaki. Jaku iya munyi tu jaku sinu iya. Ukai enggai nyada ke serebana ngagai di aku aki aku. Aku nemu ditu meh menua di. Tang ketegal aku enggai nusah. Aku enggai ngiruh bala kita. Engka naka iya mah. Sekira melakang kedi maku agi. Aku ka nganjung nyabur tu. Lama ga nyabur tu udah nulung ngintu aku dalam pengidup aku. Enggai aku ke batang nyebut iya enda berega ba pengidup aku. Sigi lama iya udah berega ba pengidup aku. Enti disebut ke penyayau, aku mega sayau ke iya. Minta ampun aku aki aku ke pia pandi enggau Keling Gerasi Nading Bujang Berani Kempang. Mayuh pekara aku menang tang ba pekara diri sebilik aku nyerah lah laban aku sayau ke bala anak sayau ke bini apai indai aku empu. Ini aku kumang ari menua Panggau Libau. Ketegal dimeri aku ati mih ni alai aku nemu ati ke asai tu. Laban aku ngempu ati kumang. Nya alai aku mali ati aku ini. Enti tu ke penudi dalam pengidup aku. Nyada ke jaku munyi tu aku enda tepulai ke diri empu ari menua Mandai. Ambi baru ati tu ini. Ngambi ke kena orang ke patut agi. Nya alai bala peninga. Emparan nyabur sebayan iya udah terit ati. Tuju iya diatu nuju siti jalai iya ka betemu enggau Raja Mandai. Iya ka nyua ke duku nya pulai laban menua iya berega agi dalam pengidup iya. Tang jaku emparan nyebur sebayan dedinga kai iya ari Panggau Sebayan nyentuk ke keping padi Bujang Melima Besi ngelabuh kai mata. Saut dalam ati aki iya munyi tu. Nama utai ke nyadi uchu? Aku tetap sayau ke dek. Nama utai diperintah, utai dipadah ke Raja Mandai, aku tetap nerima. Enti di nganjung nya pulai uchu anjung. Nadai ngawa. Engka udah naka iya menya diguna di dalam pengidup. Kenuai aki di Keling nitih aja. Nya alai singkang muchu. Sehari singkang di ngelawa Raja Mandai sama enggau setaun di menua mensia laban hari enggau malam kitai enda sama enda sebaka. Terus ke enggau pejalai nya di deka betemu enggau iya. Anang irau. Utai ke dudi ke belakang aku deka nemu. Anang irau ke nya. Nya alai jaku tiu kempia padi bujang belimbing besi. Engka nya mega ke ngasuh Nyabur Sebayan neruska pejalai iya. Bejalai sehari, bejalai dua hari, ketiga hari, keempat hari nyunda pengelama enda nemu berapa hari iya udah angkat ninggal ke endur nya. Nya baru iya meda siti palan terang sereta tampak dipeda emparan. Nya baru iya meda meligai Raja Mandai. Apu. Enda ibuh aku nyebut bala peningau enggai ke kelalu enggai ke ngelui. Nya atur Petara. Taja iya ensera munyi ku aku, taja leka main tang enda tau ke main-main. Semina meh ku nyebut iya udah datai ba entang nya, penampak meh nya dipeda emparan iya baru sebayan. Nyadi ba tengah laman iya meda pun kayu. Tinggi pun kayu nya dipeda iya. Nya meh asai ke beratika menua nya beribut lantang. Pulih ari ai mata iya. Peda pemayuh ai mata iya nitik menyadi bepari nengah jalai. Nya alai dalam ati iya empai lalu nuju meligai menua Raja Mandai tang iya. Pengelantang ati iya tadi ka ngelawa pun kayu nya. Tak asai ke ngepai, asai ke narit ati emparan. Nya alai singkang kaki iya tadi lalu nuju pun kayu ke tengah menua. Udah nya, lebuh maya iya ke bediri merening ke atas, dia iya tetegu orang ari belakang. Endai kemaya deh datai du chuk, kemaya deh ngenatai ke terimpu. Pia ku jaku. Oh nyu malik demparan nya bur sebayan menyadi nya mia tekenyit. Huh. Kati ku enda tekenyit. Gedia suba endur minta besi. Ke ngambuh nyabur nya ditemu iya memagang utai dicherita Keling iya empu nemu meratika. Apu dei nya kai ku jaku ka ngelawa dei maku. Aku metu lama tua dah enda betemu. Beketu tu aki aku bisi penusah. Tang sebedau di nurun ka adat ngagai aku, aku mengadat diri empu dulu. Enti nitihka atur pendiau enggau pengidup laban aku ba pengidup mensia, aku udah tama. Amat-amat dalam pengidup mensia bisi anak, bisi bini semua. Lalu aku mega ngambi semengat orang ke udah parai de menua tu nyentuk ke anak ku Langai Tingang mega idup de menua mensia. Jai adat ku nya aki, jai amat. Enda manah adat aku ba menua kita tu. Aku ah enda nemu ku madah lebih ari nya aki. Enda ibuh deh nyebut. Aku nyebut diri empu aku amat jai. Enda manah. Ngelanggar atur, ngelanggar sempekat, semua dilanggar aku memagang aku agih enda patut aku tama dalam menua tu. Pia ku nyabur sebayan iya lalu engkenduk nyadi. Iya lalu nyabak ba kaki aki Raja Mandai. Lama Raja Mandai mening emparan ke engkenduk maya tu nyu bepegai emparan ba patung iya. Aki enti ulih dekenda ka enda ku nyebut jaku tu. Tang nadai ku enggau. Aku milih nganjung duku enggau besi di pulai aki. Aku enda milih utai bukai. Ngambika aku ulih mulai diri empu. Ngambika aku ulih ngenataika diri empu. Begulai enggau bala aku baka selama. Ngarap ke diaki nerima duku tu pulai baru. Dikena aku bebayar kena aku nyua ke adat aku ke udah enda manah ba menua tu. Ambi menyabur sebayan Ku udah nyadi ketenggau ketiang pengidup aku. Tu duku iya aki. Bala peninga semua. Raja Mandai iya merening mata nyabur sebayan lebuh ngangkat ke nyabur nya. Mata emparan kelilik naya ngelabuh kai mata. Ari tu Meraja Mandai iya lalu bejaku ngagai Nyabur Sebayan. Enda semua orang ulih pulai ari menua tu enggau chara gerai, uchu enggau chara kedeka iya enda semua. Tang. Berat ga ku ka madah, ku ka nyebut. Di nadai semengat. Pedis uchu. Pedis aku ka madah tai lebih ari nya. Pedis padah kaki. Aku nerima semua utai. Enti enda tau enda dibayar enggau nyabur tu, bayar aja. Aku nitih aja. Ketegal pemetas ati, Emparan nyabur sebayan kena tau duti ngasuh Danjan ketegal pemanah iya lalu iya enda ngereja pengawa ke tunsang ke menyati orang di menua mensia tang iya bama amat. Iya ngambi semengat ketegal iya ka ngasaika ati mensia ketegal iya sayau ke mensia ukai ketegal ka bambi ulih. Iya enda bejual reta pengaya iya, iya enda mega madah kediri empu. Orang ke pemadu kering berani dini-dini endur, tang iya semampai ngemaruh kediri empu. Semua tu dipeda Raja Mandai magang ba tusun pendiau enggau pengidup ari emparan ditempa ari Tanah Kuning di menua Panggau Libau nyentuk ke tujah kaki ngagai menua Mandai. Ari tu Raja Mandai, iya lalu nyeru ngangau ke Kemping Padi Bujang Lembing Besi datai laban iya nemu nya segi uchu Kemping Padi. Nitih ke angin lalu, lalu tekala nya mega Bujang Belimbing Besi Sempiang Padi ngenatai kediri empu. Beketu ke tu Bujang Sempiang Padi. Dadat sigi enda tau enda diadat laban iya tetap bisi penyalah. Ke peda mata enda orang nemu tang ke dalam ati iya sigi bisi. Nya alai tua enda tau enda nyeruri nyeleti utai ke patut. Enti dia amat sayau ke iya. Nya alai, beketu ku iya peninga. Dia dikempit padi, iya lalu merening ngagai pun pengidup. Iya nemu nya pun pengidup ke ba tengah laman menua Raja Mandai. Dia iya nunjuk ke puchung sigi, munyi tu jaku iya. Tu semaya aku, aya Raja Mandai, jaku Kemping Padi Bujang Belimbing Besi sigi enda kala ditarit pulai. Enti bisi mensia dalam dunya minta puchung nya ketinggi legit baru iya ulih pulai. Tu semaya enggau danji aku. Ka ke sepuluh taun, 20 taun, 30 taun, ratus taun ti nadai mensia berani ngambi puchung ba tuchung nya, punjung kayu nya, iya enda ulih pulai. Uchu aku Emparan nyabur sebayan. Dinga du uchu. Di nadai pilih bukai kelimpah ari di ari pun baru. Nya aja meh pilih. Pulai ba pengidup baru. Sapa orang ke nerima di ba pengidup ke dudi. Enti orang nya merinsa seranta di mengasai ke semua utai nya. Aku enda nyebut diulih pulai baru ngagai ke asal endar Demperan Panggau. Aku enda ulih bedanji munyi nya. Diulih datai ke Lubang Batu betemu enggau bala bini anak di aku enda ulih bedanji munyi nya. Tang di empu mengiga pendiau enggau pengidup di dudi hari laban di deka diserara. Menua jauh. Semina di aja ulih nulung diri empu. Enti di amat tegap dalam ati ulih meh di betemu enggau orang kala enggau di beridup ke dulu suba. Ukai enda sayau ke di uchu ketegal sayau ke di meh aku beketu tang tu kena tua bebayar. Nya alai peninga, sepengudah jaku Kopi Padi munyi nya, dia deraja Mandai. Iya mega lalu nyengkau. Duku ke benama Nyabur Sebayan. Duku nya tadi ke dinyengkau iya, dia iya lalu didinga bejaku. Tah, nya jaku penudi tauka enda, kitai enda nemu. Tang jaku iya munyi tu, Aku enda narit jaku pulai baru. Sekali ditempa, sekali digaga, iya tetap iya. Tu ukai enggi aku. Aku enda kala besumpah nyua ke tu ngagai orang bukai, lalu aku enda kala besumpah deka ngambi tu pulai. Jaku aku mati, jaku aku idup. Sekali idup, sekali mati. Nya alai ke dudi hari, uchu aku emparan nyabur sebayan. Enti ditegiga ke pengidup di empu, di mia. Nya meh bala peninga. Depeda Raja Sebayan, iya lalu nikau ke nyabur sebayan nya nyentuk ke nyabur nya lesap enda temu kini tunga. Dia da Raja Sebayan, iya lalu nunjuk ke langit. Iya bejaku, Maya langit kudi, semua utai tu deka nyadi nyata. Nya meh ketanda enti iya amat iya ke patut. Tang enti iya enda patut, kedudi hari ila duku tu empu deka nutuk ubun aji iya. Nya meh ke ngejung ke nyawa iya, seput iya. Semua utai tengkelap dalam dunya semina ngemai kenang nya alai enti iya patut utai tu enda ditarit ditikal pulai. Nya alai bala peninga sepengudah Raja Mandai nikau ke duku nyabur sebayan ke langit tinggi iya nyebut langit kudi dia detubuh emparan lama agi mit agi. Lama agi mit agi. Emparan lalu rebah maya nya. Dia detubuh emparan lalu bebalai baka ke dada ke dasal ke baru pulai nyadi anak mit. Iya lalu dambi aki iya kemping padi bujang bimi besi debai ke panggau sebayan. Nganti meh enti bisi beribu taun orang ke minta. Orang ke nanya nitihka ke jaku kemping padi. Sapa meh orang ke betuah? Orang ke menasit. Nya alai peninga, nya meh utai ke nyadi ba tusun ari tusun satu ngagai tusun kelima ba ensera Vol dua Ngayang Langit Kudi. Laban Enjup enggau Unah seduai ngembuan pementas ati. Enda datai 100 taun tang semina 20 taun dia ne nyabur sebayan labuh nitih ke langit kudi nitih ke semaya Raja Sebayan empu. Laban suba emparan nyabur sebayan kala mega bejaku lebuh ke diau de Panggau Libau ke penudi iya iya madah langit kudi aku datai baru. Emparan empu udah nelah nama utai ka nyadi ke dudi hari. Iya dulu nemu laban paran iya sigi berantu. Iya meh tanah pengidup tanah kuning de menua Panggau Libau. Nadai lebih ari iya. Nya alai menyadi gaga meh ati Unah enggau Enjup sepengudah bulih anak mit ke ngemanah nya. Tang utai ke nekul nanggul seduai diatu maya de tuchung Bukit Rawan. Seduai iya enda sempat. Heh. Ukai enda sempat nama, betanya ka amat amat. Sapa nama anak mit nya? Tang anak mit nya tadi tau orang ke nganjung nya tadi. Em. Orang lelaki enggau duai iku melaki bini nya tadi semuti nyebut jaku pia aja. Ha tu ke ngasuh seduai nyu ngaru pala. Nya. Nya alai aku enda ulih ngerintai ke lebih panjai ari tu menya diau tetak ku dulu ba tusun ke nangkan ke tu baru kitai nemu. Sapa nama nyabur sebayan sepengudah dipegai Enjup enggau Unah lalu bekeni ku sambut sida iya serumah meda utai ke nyelai-nyelai nya nyadi. Enggau tu mupuk dulu aku. Terima kasih. Mupuk aku.